God. Okay, go ahead. Yeah. Okay. Manena kuti tsiku la leroli tikhala tikupangapo pamutu wa muli kupuma mu njira ya Chikhristu. Kapena mpumulo mu njira ya Chikhristu, chimodzimodzi kapena muli kupuma mu njirayi. Ndi zimene mwina tikhale tikukambirana kukhalira kummawa. Zimene sondazoona kuti zikhoza kukhala zofunika kwambiri kumoyo wathu wa Chikhristu. Ndi paliponse pamene ndizikhala kuti sindikumveka bwino, please muzindichita note. Panthawi zina ndimakhoza kumangopita osadziwa zoti mwina andachoka palaiki. Ya patikambiranepo nkhani imene ya muli kupuma mu njirayi ya Chikhristu. Tsiku lina ndinachita mwayi kucheza ndi banja lina limene ndinkalidziwa kwambiri kuti ndilokonda kupemphera. Nthawi imeneyo maka amene mumadziwa kwambiri ma Pentecostals amene amakonda ndipo atazambira kupemphera manyumba ma fellowships. Then ndikaganiza kuti anzanga mwina they are better ali bwino makamaka kumoyo wa Chikhristu. Koma ndinadziwitsa tsiku limene ndinapita kukacheza nawo mene tikakambirana napo nkhani ya tchimo ndi chani. Nditamaliza kupanga present tsiku lina limenelo ndinapita nakapeza kumpono wakulu mene anakandiuza kuti moyo wawo wamasuka kwambiri. Ndipo azindikira chimene chili choona, azindikira kuti chofunikitsitsa ndi chani makamaka moyo wawo wa Chikhristu. Alibenso nkhawa kwambiri chifukwa akudziwa zoona kuti mene akhulupirira Christ apeza chipulumutso chonse. Zinandisangalatsa kwambiri chifukwa anafika moyo wawo woyankhula kunena kuti I think apapa moyo wathu wapeza kupumula kwakukulu, kuupsa kwa moyo tsopano kwaonekerapo chifukwa chimene mwina tinkachisowa kwa nthawi yayitali moyo wathu tachipeza. Tsiku la leroli tifuna kuti tilingalirebe mozama makamaka za moyo wathu chifukwa pali zinthu zambiri zimene zikumati ifikira pa moyo wathu tsiku ndi tsiku, zina mwezo zimene zikumakhala zotsamwitsa moyo kwambiri. Osayang'ana kwambiri mavuto okha chifukwa tikulingalira kwakukulu kunena kuti cholinga cha Mulungu, cholinga cha Khristu pa moyo wathu makamaka ndikunena kuti mfumu wake amalize china chilichonse chimene chili choyipa chisadzapezekenso pakati pathu, kaya malingaliro oyipa, kaya makhalidwe oyipa, zonsezo zipatso za uchimo zonse zimene zinaonekera chifukwa chakulekana ndi Mulungu munda wa Edeni zisadzaonekenso kunthawi zamuyaya. Ndi zinthu zina zimene Mulungu akuyembekeza makamaka kuzikwaniritsa mu nthawi yathu. Komano tikauona umoyo wa munthu leire ukumakhala pa chinkhawa kunena kuti kodi ineyo mpumulo umenewu umene Bible likumanena kunena kuti ifika nthawi imene anthu amene ali mwa Mulungu akuyenera kukhala ndi mpumulo makamaka mmoyo wawo. Kodi ineyo mpumulo umenewu ndili nawo? Kodi ineyo nkhondo imeneyi yandithira? Kodi ineyo nkhondo imeneyi chipambano chaoneka? Ndi mafunso ena mwa iwo amene akumatifikira umoyo wathu wa tsiku ndi tsiku ngati Khristu. Ndifuna ndiyambepo ndi lonjezo la mpumulo limene makamaka linaonetsedwa mu buku la Exodus chapter 3 verse yake 7. Tiyamba ndi Exodus chapter 3 verse yake 7 makamaka mu ganizo la kuti mpumulo unakhala nthawi ina yake ukuloseredwa kapena ukulonjezedwa kwa gulu lina lake limene tikhale tikuliona mu Exodus chapter 3 verse yake 7 makamaka chilowere ni tchimo. Mpumulo mutsopano unaloseredwa kapena kuti unalonjezedwa. Verse 7 ndi 8 ndimene ndikhale ndikuwerenga. Verse 7 akuti ndipo Yehova anati ndapenyetsetsa mazunzo anthu anga ali mu Igupto, ndamvanso kulira kwawo chifukwa cha kuwafulumiza, pakuti ndidziwa zowawitsa zawo. Verse 8 ndipo ndatsikira kuwalanditsa m'manja a anthu a Igupto ndi kuwatulutsa m'dziko lija akwere nalowe m'dziko labwino ndi lalikulu, m'dziko moyenda mkaka ndi uchi ngati madzi, kumalo a Kenani ndi a Hiti ndi a Amori ndi a Perizi ndi a Hithi ndi a Yebusi. Ilili ndi lonjezo limene Mulungu amapereka kwa gulu lina ana a Israeli
Yakobo, ana a Yakobo, mafuko 12. Yakobo ochokera kwa Isaki, Isaki ochokera kwa Abrahamu, Abrahamu bwenzi la Mulungu malingana ndi buku la Isaya ngati samala kuisa chapter 41 komanso Yakobo chapter 2. Ndi tikaona kuti gulu limene lili linalonjezedwapo kama kunena kuti kuvuta nazo ndezera Mulungu unozeka kuwalanditsa. Tikaona zovuta zimene ana a Israeli anali kukumana nazo kwa Igupto ndonena kuti anthu awawa amasowekera china chake, anali kugwira zintchito zolemetsa mpheyile popanda mpumulo pomwe wawo kuzunzika ndiye tisakambe kunalipo kochuluka koma Mulungu akulonjeza makamaka kudzera mwa Mose amene tsopano kumana mtumiki wake kuti ana a Israeli awo anthu tifuna ndawachitire chinthu china chake. Mazunzo amene akhala kukumana nawo ndikufuna tsopano ndi wathandizire kunena kuti mavuto amene asakumane nawonso. Ndipono Mulungu akunena kuti ndawasungira dziko lina limene lili loyenda mkaka ndi uchi. Akati mkaka ndi uchi dziko limene muli dziko limene muli chimwemwe, dziko limenenso mukakhale mpumulo waukulu wa miyoyo yawo. Izizi ndi zimene ana a Israeli anayenera kuziyembekeza makamaka kuti Mulungu awachitire. Apa pano ndi pamene ndikuyambapo kuonapo chinthu china chachikulu makamakaso chimene tokhulupirira ife anthu amene tili mwa Mulungu chimene tikhale tikulonjezera, chimene takhale tikulonjezera makamaka tikamuwerenga malemba a Mulungu kunena kuti pali chinthu china chimene tikuyembekeza, dziko la mkaka ndi uchi, loyenda mkaka ndi uchi, dziko labwino lopanda zisoni, dziko lopanda mavuto. Mwina zina mwa izo zimene nthawi zina ndinkalingalira kunena kuti ulendo umene ana a Israeli tsopano akufuna kuwayambitsa kuyenda kuchokera pa nthawi iyi, kunena kuti mwina unali ndi chithunzi china chake chimene chitikhala tikuchiona kunena kuti kodi chithunzi chimenechi kwenikweni ndi chani chimene mwina tikhala tikuphunziramo njira zina. Okay, mwina ndisanalowepo magawo a zimene Mulungu analonjeza kuti azikwaniritsa bwanji, ndimafuna kuti ndikambe kaye za ana a Israeli kwa zinthu zopanda phindu kwa ife. Tiaone ana a Israeli akuthupi amene ndiochokera kwa ana a Yakobo, komano tisatingalire kunena kuti kodi tikamaka za Israeli timakhala tikukamba chani. Tikawerenga buku la Aroma chapter 9 verse 6 Bible limanena kuti siyesa amene alochokera ku Israeli ali mu Israeli, komano Israeli ndi wina aliyense, mwana wina aliyense amene ali wobadwa mwa lonjezo. Manja ina verse imatilimbikitsa kunena kuti tikamakamba za mu Israeli si munthu amene anabadwa kuchokera ku mafuko 12 a Yakobo ayi, koma ana alonjezo. So ana alonjezo ndi ati. Tikapita buku la Galatia chapter 3 verse 6 and 7 Abrahamu timamva zona kuti anayitanidwa amene anali bwenzi la Mulungu. Verse 7 chifukwa cha chikhulupiriro chake chimene Abrahamu anakhulupirira Mulungu chimene chinayesera kwa iye chilungamo. Verse 7 Bible kunena kuti akuti ndipo ana onse amene ali achikhulupiriro ali ana a Abrahamu. Mwanjira ina si ana ochokera kwa Isaki mwakuthupi, si ana ochokera kwa Yakobo mwakuthupi amene anachokera kwa Abrahamu ngati zidzukulu, koma ana onse amene ali achikhulupiriro ndi amene ali ana a Abrahamu. Mwanjira ina ana Abrahamu, mbewu ya Abrahamu amene so akupanga mpingo wa Mulungu mu nthawi ya chipangano chatsopano. Mwanjira ina tikamakamba ana a Israeli amene Mulungu akuwalonjeza kuti wapenya mazunzo awo, wapenya zovuta zawo, tsopano akufuna awatengere ku dziko loyenda mkaka ndi uchi. Kuti akuyika lonjezo kwa Israeli wina amene Mulungu anali naye dongosolo kutsogolo kwa ndime amene ndi ana a Abrahamu mwa chikhulupiriro. So ndamene makamaka tofuna kuti makamaka tikhale nawo focus kuna kuti mpumulo ndi mtendere wina wonse umene Mulungu akulonjeza dziko loyenda mkaka ndi uchi udzakhala wotani. Exodus chapter 3 verse akunene po chinthu china chimene mwina mwake chimakhala chosiyana ndi maganizo anthu ambiri chimene timakhala nacho. Nthawi inake ndikalingalira kuti kwa Igupto linali dziko limene anthuwa samadziwa Mulungu woona. Kwa Igupto linali dziko limene anthuwa samatumikira Mulungu. Ndeno Mulungu akufuna awayambise makamaka ubwenzi umene akuyenera kudziwa kuti Mulungu woona ndi ndani. Ndeti kama ndingalira kuti mwina kapena ulendo umene akhala kudusa mu chipululu imene ili phase 1 maka umoyo wa Chikristo, then mu Kenani ikakhala phase 2 imene ikuonetsera kulowa mu dziko latsopano loyenda mkaka ndi uchi.
limene lilibe ngati kumwamba tikalingalira choncho komano tsiku la lero siyana kwambiri amene tinakale mwachitsanzo verse 8 akunena kuti ku dziko loyenda mkaka ndi uchiro mwina ana a Israeli anandiganiza kunena kuti akangofika ndi kukangolipeza dziko lila empute lopanda kanthu lotera kuti angosungidwa komano sizinali choncho ngati ku dziko akuti ayenera akapeze mitundu ine dziko lila ngati lawo pa nthawi imeneyi kuli ana a Yusi kuli ana a Amori ndiye kuli Makenani ndiye kuli Mahiti amene mwanjira ina ngati akufuna kuti dziko lili akalitenge likakhale lawo kuyenera kuti sikukakhale chinkhondo kapena kuti kulimbana ndi matundu amene wachifukwa mwanjira ina dziko lili m'manja mwawo komano ana a Israeli alonjezera kuti dziko lili likakhala lawo ndi loyenda mkaka ndi uchi muli mtendere onse kodi mtendere umenewu akaupeza bwanji yeti muli Ahisi muli Akenani muli Amoabu ndi ena onse izizi zimandipasa picture ina kunena kuti sitingayerekeze Kenani amene ikunena kuti inali chithunzi cha moyo wakumwamba ndio kuti tikhalirwa kusefwa umoyo wakumwamba ndingawike chithunzi kunena kuti ukapezekako kagulu kena kake ngati Amoni amene kakhalolimbana sizingatheke sichoncho kapena umoyo wakumwamba sitikapezekaso kuti tikapitirizabe kapena mu battle kapena mu nkhondo ya umoyo wa Chikhristu yakauti china chili chonse chagonjetsedwa kale komano ndimaonamo chinthu china chake chimene chili cha mtengo wapatali makamaka kuti umoyo umene akukaupenza ku Kenani kapena mpumulo umene akukaupenza ku Kenani ukufuna kuti zimene tikhale tikuziona makamaka mu nthawi imeneyi so tikangonapo makamaka umoyo umenewu wa chipangano chakale timapezapo kunena kuti mpumulo umenewu kapena mtendere umenewu umene anaulonjeza mwa Mose tipeza kunena kuti Mose mpumulo umene usanaupeze mtendere umene usanaupeze komano unali ukungopitirirabe kulonjezedwa kunena kuti mpumulo umukaupeza mu dziko la Kenani so tikaona imene intona kunena kuti Mose mpakana anafika pochoka pa dziko lapansi kapena ifa inafika mpakana pontenga koma chinthu ichi chisanakwaniritsidwe mu nthawi yawo maka lonjezo limene lili asanalilandire ana a Israeli malo mwake linapezeka kuti lonjezo lija likupitirirabe makamaka kulonjeza za mkulu wina amene akuyenera kupitirizabe kutsogolera ana a Israeli monga ngati Yoswa tikaonapo kunena kuti tiona kunena kuti pali chinthu china chimene chinapangitsa kunena kuti zinthu izizi zisatheke makamaka kuti azipeze mpumulo umene makamaka mu nthawi ya china Mose nene mazunguza kunena kuti kodi vuto lenileni linali chani limene linapangisa kunena kuti makosana awawa gulu la china Mose lisakwanise kupeza mpumulo umene umu chipululu mucha yeti alandira malamulo 10 kaya pa Mount Sinai alandira adziwa kuti dzina loona la Mulungu ndilite Exodus chapter 6 ngati sakula kuisemena kunena kuti dzina langa ndine Yehova koma kwa Abraham sinadziwika kuti ndi Yehova adziwa kuti Mulungu ona ndi kuti komano yet zimene Mulungu anawalonjeza anthu apa nthawi iyi sakuzirani ndiye mazifunsa kunena kuti kodi chimene chinachitika chinali chiyani mukayionetsetsa bwinobwino muzaona kuti panali vuto lina lake limene linapangisa makosana awawa kunena kuti asalilandire mukalifufuza bwinobwino muliona kuti ndi vuto lofanana kwambiri ndi phunziro limene takhala tikuliona kwambiri makamaka zimene zinachitika ndi Lucifer kumwamba atalekana ndi Mulungu zimenenso zinachitika mu Edeni makamaka Adamu ndi Eve atalekana ndi Mulungu kunena kuti tikaona vuto la Lucifer kumwamba malinga ndi Ezekiel chapter 28 verse yake ya 14 timapeza kunena kuti Lucifer anali ndi ubwino onse chifukwa analodzozedwa wa Mulungu mzimu wa Mulungu nali mwa iye koma chifukwa chakulekana ndi Mulungu Ezekiel chapter 28 verse 18 kachisi wake atakhala osokera mzimu wa Mulungu naona kuti umoyo wa Lucifer unasinthika kapena kuipa konse kunayamba kuonekera kuphatikizapo mu munda mwa Edeni chimenenso chinachitika ndi makolo athu pa nthawi imene analulumikizana ndi Mulungu kotheratu makamaka osati mwa ntchito koma mwa chikhulupiriro kapa Mulungu anapezeka kuti analandira makamaka china chonse chimene chinali choyenera chochokera kwa Mulungu koma kulekana kwawo ndi Mulungu kumene kumaonekera chifukwa cha kusakhulupirira mwa Mulungu zinapangisa zonena kuti aluze zinthu zambiri ndi mukaona mbiriso ya ana a Israeli mwachidule makamaka
mchipululu mukaona sonera kuti kunena kuti chinthu chimene achilandira pa Mount Sinai, pa phiri la Sinai, makamaka tikawerenga Exodus chapter 19 kunena kuti analankhula ndi pakamawo kuti china chonse chimene Mulungu anena tidzachichita ifeyo takonzeka kuchichita. Komano mukaona kuti zonse zimene analankhula sanakwanitse kuzichita. Ganizo linalonera kuti malingaliro awo akwanitsa kuchita chimene chili chifuniro cha Mulungu, komano mwatsoka zinapezeka kuti zinthu zija sizinatani, sizinachitike choncho. Lero muona kunena kuti chifukwa chimene chinapangitsa ana a Israeliwa makamaka mu gawo loyamba mu chipululu kunena kuti asapeze malonjezano a Mulungu amene wawa, ndi chifukwa chakuti analingalira makamaka kupeza zabwino kuchokera pa Mulungu pa lingaliro lawo la kufikira pamaso pa Mulungu ndi ntchito zimene zinali zokanika kwambiri. Ndipereka chitsanzo zingapo zimene makamaka zimandizizwitsa makamaka ku moyo wa anthu awawa. Chitsanzo choyambirira mukaona umoyo wa Mose amene anali bwenzi la Mulungu pa nthawi imeneyi kuyerekeza ndi ana a Israeli onse. Mukapeza kuti ngakhale so Mose akuti sanafikire makamaka kukapenza. Mukamuona Mose chimene ananyamula mu moyo mwake, mukaonanso kunena kuti Yohane chapter 1 verse 7 Bible limanena kunena kuti chilamulo chinapasidwa kwa Mose, chisomo ndi choonadi chinapasidwa kwa Khristu. So chilamulo chinali mwa Mose. Tikamanena nkhani ya zilamulo ndi kupenza kukonderedwa kapena kupenza kulandiridwa pamaso pa Mulungu ndi ntchito za pa chilamulo, kapena iweyo kukwanitsa kuchita zimene zalembedwa pa chilamulo cholinga chonena kuti upenze makamaka kulandirika pamaso pa Mulungu. Mukaona kunena kuti Mose ingakhale sanafikire pa chinthu chimene chichi. Tinaonapo ana a Israeli, mukawerenga history yonse muona kuti ana a Israeli ambiri analatalephera mpaka anatsalapo Mose ekha. Ndipo Mulungu ananena kuti Mose kuchokera mwa iwe ndi mtundu ndikuza mtundu umene ukuchokera mwa iwe. Ena osana Israeli sinalola kafike kumeneko. Koma Mose anapempherera kuti isachite choncho. Koma tikuona kuti Mose ngakhale sanafikire ku chinthu chimene Mulungu analifundisisa. Famona kuti Mose naye sanakanizira kupezeka kumeneko. Mukaona ndi chifukwa chani Mose anakanizira. Mukapita Numbers chapter 20 verse 12. Mkati mwakusangalala kuti akuyenda ndi Mulungu, mkati mwakusangalala kuti ntchito zake zikuoneka kuti zikutulutsa zipatso zabwino, muona kuti Mose nthawi ina atauzidwa kunena kuti akangolankhula ndi Thanthwe, anapeza kuti anali pa Thanthwe kutali. Zimene Mulungu ananena kuti chifukwa choti mwachita ichi sikukalowa ku dziko limene ndinakuwuzani, inu simupita nawo kumene koko. Paka nadi zinachitika. Mose anayesera kuchonderera mu buku la Deuteronomy chapter 3 nati Mulungu tandiwani atamuonesa dziko lija mene likuoneka, atamba kuona chipambano chonse chimene Mulungu analino waonesa ana Israeli. Tandiwani ngati nkotheka likapezekana, koma Mulungu ananena kuti usalankhulenso chinthu chimene. Usankho pano Mulungu anakuya naye kuti usachilankhulenso chinthu chimene chichi. Manja ina chimene Mulungu adanena kuti akusimukafikira chifukwa cha zinthu ngati izi zimene mwandichitira ine, zimene simunafune kuzionetsera makamaka mwachikhulupiriro paine kuda kuti mukupira paine mwapanga zina mwa ganizo lanu. Ndibaona kunena kuti zolakwika zina afikira iwowo kwambiri chifukwa cha chinthu chimene anachinyamula mdzanja lawo, makamaka kulingalira kulandirika pamaso pa Mulungu chifukwa cha lamulo limene Mulungu anawapatsa pa Sinai. Zina mbali ngati izi zinawalepheresa kupeza lonjezo limeneli. Komano Yoswa anali ndi experience ina imene makamaka inalibe yosiyana napo kwambiri ndi ana ena onse a Israeli. Tikumbukire kunena kuti nthawi yake inafikapo pa Kadesh Barnea, tikawerenga Numbers chapter 13, imene Mose anenera kutumiza maspies anthu okazonda dziko la Kenani. Koma atafika kumene kuti akuti anakapenzako zinthu zina zosemphana ndi zimene iwo amalingalira kuti dziko lake litenga mophweka. Akuti anakaonapo ana za Anaki, ana ena a Moabu, ana ena akena na Hiti zitali akuti m'maso mwawo mpaka namafika pooneka ngati liziteke. Ndakuti ambiri poona zimenezi afika pokaikira kuona kuti dziko limene akhoza kalitenga, ngakhale anatanyamula zipatso zoonetsa kuti dziko lawo ndi labwino, koma pokafika pokachita ripoti kwa Mose ananena kuti sikuyenera tipite kumeneko. Ena mpaka anafika pooneka kuti apange atsogoleri, anapanga utsogoleri one ali mpaka na ayambe kubwereranso kwa Igupto. Mwanjira ina lonjezo limene Mulungu anawauza ku Kenani sakwanitsa kukalipensa aliphera. Niwazekusa kuti chima wapangisa mphamene wakulingalira chonchi ndi chani.
Kodi pa nthawi imeneyi anali asanayambe kuchita za mchilamulo, koma muona kunena kuti pa nthawi imeneyi zina za mchilamulo zimene Mulungu anali akuwaphunzitsa anali atayamba kale. Masabato Exodus chapter 16 anali atayamba kale kuwaonetsa makamaka kuwachita. Kupumula kwina kwa pa sabata kwa pa masiku 6 ndi masiku 7 makamaka tsiku namba 7 anali atayamba kale chinthu chichi kuchipanga experience moyo wawo. Komano anali ataona zimene akachitira umboni ku Kenani kunena kuti kuli anthu ena ake amphamvu. Anafika polankhula kunena I think tibwerere. Komano mkulu yuyu Yosua, tikawerenga Bible likunena kuti Yosua and Caleb amene anali nawo mu gulu la anthu 12 okazonda, anafika polankhula kunena kuti no, tikuyenera tipite kumeneko kuti tisachite mantha, Mulungu alipereka imenelo m'dzanja lathu. Manja ina chilichonse chimene chili kumeneko ndi chathu. Ana a Israel, ana a Hivi, ana a Kenani amene akuoneka opsa, ana ake amene wowo ndi zakudya zathu kumenekoko, ndi zakudya zathu. Manja ina chigonjetso chikaoneka, Mulungu ali nafe kumenekoko. Mukaona chaptercho muona kunena kuti chikulimbikitsa kunena kuti Yosua sanali kuyang'ana kwambiri pa ntchito yawo kapena pa experience yawo yonse imene angaoneka kuonetsa kunena akalipeze dzikolo, komano analingalira mwachikhulupiriro kunena kuti ndi Mulungu ndizotheka tikalitenga dzikolo. Manja ina chimene chinasowekera pa ana a Israeli ena aja, ena aja otumidwa kukazonda ndi chikhulupiriro, kunena kuti ndi chikhulupiriro ndizotheka kukagonjetsa ma giant amene ali ku dziko la Kenani kumene tikupita. Ndiye kunena kuti zinthuzi ndikufuna kuti tikambirane makamaka ku moyo wathu wa Chikhristu, ku mpumulo wathu wa umoyo wa uzimu umene tili nawo, chifukwa focus ya Mulungu si nkhani ya zakuthupi. Mabato ena onse, nkhondo yonse yakuthupi imene tikhale nayo, pakuti kulimbana kwathu silimbana ndi thupi ndi mwazi, komano pali kulimbana kwina kumene tikuyenera kuti tilimbane nako mpaka na titagonjetsa. So mwanjira ina kuti ma giants amene Yosua anawaona ku Kenani ndi Kalebe ndi gulu ena onse aja akuyimirira ma giants ena au moyo wa uchimo amene anthu akuyenera kuti augonjetse ku moyo wa Chikhristu. Tikumbukire kunena kuti ifeyo padakali panopa siti kuchimwa. Siti kuchimwa kutanthauza kuti siti kupanga zoyipa, koma siti kuchimwa chifukwa choti chimo ndi kulekana ndi Mulungu. Ifeyo siti kulekana ndi Mulungu, sitinalekanepo ndi Mulungu pa nthawi ino pamene takhulupirira uthenga wabwino. Koma pali chinthu china chimene chikuonekerabe kunena kuti zoyipa zina zikuonekera pakati pathu, zimene zina mwa izo mwina tapanga chisankho zonena kuti izi is very easy kuzigonjetsa, pamene zina mwina tazisankha kunena kuti I think izi sitingakwanitse kuzigonjetsa. Ndeno ma giants amene ndikuanena apa amene Kenani anali amene anali ku Kenani kapena amene Yosua ndi Kalebe anawaona, zikuyimirira mitundu ina ya makhalidwe onyansa amene ali pakati pa anthu amene ali mwa Khristu, koma makhalidweyo sakuyenera kuti aoneke. Manja ina akuyenera kuti onse athedwe. Komano anthu akaona kuti ma giants auchimo amenewo akumafika polankhula kunena kuti I think umoyo wa Chikhristu, inde ndikuyenera kulowa umoyo wa Chikhristu, komano ineyo sindingakwanitse kugonjetsa izizi zima giants za uchimo. Mwachitsanzo ndipereke chitsanzo pa moyo wa chinyamata, munthu amene sanakwatire. Ambiri amaganiza zonena kuti the best way yokwatirira ndi kuthana ndi zilakolako zathupi. Koma muona kunena kuti munthu ukakwatira imakhalapo nthawi yonena kuti umakhala separated, olekana ndi mkazi wako, mwina miyezi, mwina uli kuntchito, kapena mwina zikakamizo zina, mwina nyumba mabada mwana, simungakwanise kukhalanso pamodzi ndi okondedwa wanu. Ndiye muona kunena kuti amene amakwatira ndi chifukwa cha kukathana ndi nkhani ya zilakolako zathupi amakakumana nalo vuto limene lili zotsatira zake chisisi chinanso chakusairuzika, makamaka makhalidwe onyansa achiwerewere ndi zina amaonekera mu nthawi ngati zili zimenezi. Ena akamafika polankhula kuti sangakwanise mwina kupita ku South Africa kukakhala komwina chaka ifo ali pa banja, mapeto ake akapeza kuti akulakwitsako kumeneko. Pachani amalingalira kuti chifukwa choti ali pafupi ndi okondedwa awo, ndiye mwina akhoza kwanisa
kuthana ndi zimenezi. Komatu kukamba zonena kuti umoyo wa uchimo ukuyenera kuti ugonjetsedwe posalingalira kunena kuti pali zina zimene ifeyo kuthupi tikhoza kuzika zoti zitithandizire, komano ingakhale tili separated, tili olikana ndi okondedwa wathu, kuyenera kuti makhalidwe awawa onyasa a madama ndi ena otero asamaoneke pakati pa anthu. Ena ano kwambiri amakapeza kuti alowa mu banja koma kuliona kuti ndi vuto lalikulu limene silimatha chifukwa choti ndakwatira. Siku ina ake ndimaone apo timaklipi tina ku Angel Time kunena kuti nkhani ya 7 meditation imene munthu angazitetezere makamaka kunena kuti mwina makhalidwe ena amakhalidwe azachiwiriwiriwiri asamapezeke kuti akuchitika pa moyo wake. Ndiye ndimaonapo tizinthu tina timenebe achinyamata ena ambiri akukumana nazo. Neno kuti tchimo ilili ndilovutitsitsa kwambiri chifukwa ambiri achinyamata ena akudutsa mu moyo wa masturbation. Nkopafika ponena kuti kodi zinthu ngati zimenezi zife tingazigonjetse bwanji ifeyo mpaka na kuti tikapeze mpumulo kunena kuti ambuye ine izi sindikuchitanso. Ndafika poona kunena kuti pali chinthu china chimenebe makamaka Khristu akufuna kuti atiphunzitse makamaka muphunziro la siku la leroli makamaka moyo wa anthu awawa. Timaona kuti Yoswa anaonapo kunena kuti sipakufunika ntchito kuti tiyangane kunena kuti kodi ineyo umoyo wanga uli bwanji, komano pakufunika tione kunena kuti kodi amene tikumkhulupirira Yehova ndiwotheka kutichotsa kapena kutithandizira nkhondo imene iyi kuti tikayigonjetse. Ndemuona kunena kuti Yoswa akutenga experience ina makosana ena osamanana ndi chikayiko kapena chisakhulupiriro pa Mulungu. Ali chilamulo chinali mdzanja lawo sana kwaniso kapezeka nawo kuko chifukwa kuku kukenani kukuyenera kupite magazi amene akuoneka kuti iwo ali ndi chikhulupiriro osati chikhulupiriro cha pantchito chifukwa choti asunga lamulo mdzanja, komano ndi chikhulupiriro akakwanitse kugonjetsapo zinthu zina. Lero ndimaona kunena kuti umoyo umene akukaulowa mu Kenani isi experience kapena kuti ndimachitachita au moyo wa Chikhristu. Mwanjira ina kuyamba kwa kutengedwa Yoswa Mose kuti atsogolere ana a Israeli kupita mu chipululu chikuyimirira utumiki umene unakhalapo kuchokera mu chipangano chakale chonse pamene tchimo linalowa pansi pa chilamulo kukafikira makamaka mu nthawi ya Yohane. Luka chapter 16 verse 16. Chilamulo from nthawi ya Mose kafikira pa Yohane. Chisomo ndi choonadi chokabwera ndi Khristu. Ndiye pa nthawi ya achina Yoswa si chilamulo ono chimene chikawapangitse kunena kuti akagonjetse mu Kenani ndi kukalandira mpumulo, koma ndi chikhulupiriro chimene chikuyenera kukhala pa m'bado wa anthu amene ali mu nthawi ya Yoswa makamaka kuti zikawathandizire kupenza mpumulo onse umene akuyenera kukautenga komano pamaso pa adani awo Ahivi ndi Akenani. Makamaka kuonetsa chithunzi chachikulu cha umoyo umene ukuyenera kuyamba mu mpangano latsopano pamene anthu ali mwa Khristu Yesu, pamene Chikhristu chikuyamba kapena pamene ufumu wa Mulungu ukudza pa dziko lapansi, pamene chilungamo cha Mulungu chikudza pa dziko lapansi, mphamvu ya Mulungu ikudza pa dziko lapansi. Kuchokera pamenepo sipakufunikanso experience ya pa ntchito koma pakufunika experience ya chikhulupiriro. Ndi zina mwa izo zimene makamaka tikufuna kuti tizione makamaka mu mibado iwiri imene nthawi yake na Mose mu chipululu kuyimirira kupenza chisomo kapena kupenza kulandirika maso pa Mulungu mu ntchito ya chilamulo, pamene mu nthawi yake na Yoswa kuonetsa picture yayikulu ya umoyo wa Chikhristu kuchokera mu nthawi imene Chikhristu chayamba pa dziko lapansi kukafikira ku nthawi imene Yesu Khristu abwere kudzawatenga anthu amene adalowa mu mpumulo. Ndi zina mwa izo zimene tikhale tikuzilumikiza. So tikapitano Yoswa chapter 1 verse yake ya 13 palino lonjezo limene Yoswa akulionetsa limene Mulungu analinena sakamaka pamene anthuwa analatafika kutsidya lina la Yordani. Okay, Yordani akumuona patsogolo makosana ena akina Rubeni gulu la Gadi logawika pakati napezeka kuti linakondweresera kuti afese kuoloka nawo Yordani silipita nawo kutsogoloko koma likhako mkulu ifeyo. Ndeno Yoswa anakhumudwa nawo kuyambirira makosana awo
mulungu akunena kuti tiwoloke yorodani ena mwa iwo akuyenera kuti akapeze malo awo kumeneko ku yorodani kutsidya la yorodani inu munena bwanji kuti mukhala kuno takumbukirani kuti mulungu ananena kuti tikuyenera tonse tipange makamaka kulimbana uku kumene kuli pakati pathu ndi Ahivi ndi Akenani onse kuyenera kuti tithandizane tonse pamodzi kuti tikapeza mpumulo umenewo aliyense nakhoza kupita ku gawo lake. Ndeno muone zimeneno anawachenjeza nazo makosi anawawa gulu lake na Rubeni, fuko la Rubeni ndi mafuko a Gadi amene anasankha kuti sakoloka nawo tsidya la Yorodani. Yosua chapter 1 verse 13 akuti kumbukirani mawu amene Mose mtumiki wa Yehova anakulamulirani inu ndikuti Yehova mulungu wanu akupatsani mpumulo nadza kupatsani dziko lino. Verse 14 akazi anu ana anu ndi zoweta zanu zikhale m'dzikoli anakuninkhani Mose tsidya lino la Yorodani koma inu muwoloke okonzeka ku nkhondo pamaso pa abale anu ngwazi zonse ndi kuwathandiza. So akwauza zone inu musangokhala kuno kodi Yorodani kuno kutagonjetsa kale kutsidya kuno kwa Yorodani koma mukuyenera kuti mupite ndi abale anu mpaka na mukawathandize nkhondo yonse iwo osakakapeza mpumulo inuono ndi pamene muzabwere kuzakhazikika kuti kuno kutsidya lanu limene mwalisankhalira. Ndionapo kunena kuti apapa makosi anawo anachivomereza kuti tipita nawo limodzi anthuwa. Pano tione kunena kuti kuwoloka Yorodani atawoloka Yorodani chimene chinayamba ndi chani. Tikumbukira kunena kuti paja mu chipangano chakale munalibe nkhani ya maubatizo. Ndeti kunena kuti chipangano chakale ndi nkhani ya chithunzi china. So umoyo wa china Yoswa kapena mbado wa china Yoswa ukupereka chithunzi cha umoyo wa Chikristu umene ukuyenera kuyamba umene udayamba kale. Many anthu aendere mu experience ya umoyo wa Chikristu mene ukomano osati ndi ntchito za chilamulo ngati mene unalire umoyo wa nthawi ya china Mose mu chipululu komano ndi chikhulupiriro. Neno muoneno zimene zikuchitika anthu awa atawoloka Yorodani. Chapter 3 Aisraeli awoloka Yorodani sindiwerenga komano ndizingodinapo mapicture ena mukaona kuwoloka Yorodani tikapita kubuku la Korinto amanena kuti tikumbukira ana a Israeli sikuti ana a Israeli anakhala osabatizidwa powoloka Yorodani akuti anabatizidwa pamene paja patsinje paja makamakaso pamene mtambo unali kuwakuta umene unali kuwatsogolera makamaka pa nthawi ya masana usiku namasogolera ndi moto akuti anali kubatizidwa anthu aja. Komano ndifuna tione ubatizo umene ukuonekera pa Yorodani umene ukuchita symbolize makamaka ifa ya Kristo Yesu imene makamaka wina aliyense akuyenera kuti achite experience ifwa ndi imene ikanthandizire kutsogoloko makamaka kupenzapo malonjezano a mpumulo amene santchito koma mwachikhulupiriro. Ndimuone kuwoloka Yorodani atawoloka Yorodani ndi pameneno bato yonse kutsogoloko ikukatani ikukayamba imene ikupereka picture ikulu kunena kuti tisanayambe makamaka kulimbana konse kwa umoyo wathu wa chikhulupiriro tikuyenera kuti choyambirira ifeyo tiduse kaye mu Yorodani njira ina tisambitsike kaye mu mtsinje wa Yorodani. Tikaona Yohane chapter 7 verse like ya 37 Bible limanena kuti Yesu anayimirira kuti tsiku lomaliza likulu aphwando lanena kuti Yesu amene ali ndi ludzu adze kwa ine namwe ndipo akuti chilembo chikunena kuti Yesu amene akukhulupirira kuti mitsinje yamadzi amoyo izatumphika kuchokera mkati mwa mtima mwake. Komano kukamba za ichi Yesu anali akunena za mzimu wake umene uzaperekedwa kwa iwo amene akukhulupirira. Pa nthawi tikumva kuti mzimu unali usanaperekedwe kwa Yesu analemekezedwe. So tiona kunena kuti umoyo wa Kristo Yesu tikadusa makamaka mu Yorodani imene ikuonesera kunena kuti ndi ubatizo weniweni umene anthu amene ali mwa Kristu choyambirira akuyenera kuti abatizidwe mwanjira ina umoyo wawo usinthike kotheratu alandire umoyo wina umene si wawo cholinga kuti zikawathandizire makamaka mu kulimbana konse koma kwa chikhulupiriro. Muona kuti mu buku la Yoswa ikupereka no picture yayikulu kunena kuti Yoswa akuyenera kuti ana Israeli adutsitse kaye mmene momwe mwanjira ina ana Israeli ayenera kuti abatizidwe kaye kunena kuti alandire utumiki wina wa chikhulupiriro. So tikachoka chapter 3 muona kunena kuti no chapter 4 palino nkhani ya chizindikiro kuti tatuka yani periodic chizindikiro miyala 12 ikuyimikidwa yosonyeza kunena kuti ndithudi mulungu watiwolosa fe pouma. Tikapitano chapter 5 tikupezapo nkhani ya mdulidwe ana a Israeli akudulidwanso. Tikumbukire kunena kuti mbado wina oseucha umene unadulidwa mu chipululu cha ndionena kuti apapa kulibe ena athiramu mucha pa Kadesh Barnea chifukwa kuti sanakhulupirire Mulungu. Neno apapa akwadulanso
tikaona makamaka Israeli kwatsopano amene ali mu chipangano chatsopano chimene tamuona kale kunena kuti ana achikhulupiriro ndiwo ana Abraham, muona kunena kuti pali mdulidwe wina kwa paderadera umene akuyenera kuti awulandire makamaka tikawerenga buku la Aroma chapter 2 verse 28 kuti sali muyuda weniweni amene ali wodulidwa kuthupi, komano muyuda weniweni ndi aliyense amene ali wotere mu mtima, amene wadulidwa mu mtima. Yeti kaona Acts chapter 2 verse 12 imanena kuti nkhani ya mdulidwe imene iyi ndiyo nena kuti ifeyo sitikudulidwa ndi manja ayi, komano mdulidwe umene unachitika mwa ubatizo. Makamaka umoyo wathu umene unalandira chisintho chachikulu, makamaka nulandira umoyo wina wa Mulungu, kapena mzimu wina umene uli watsitsa makamaka mkati mwathu, umene utitsogolere munjira ina ya umoyo wa Chikhristu. Muona kuti umoyo umene analusa makosana awawa achina Yoswa ukutipasa picture nena kuti kudulidwa kumene kuku kukuonetsedwanso chipangano chatsopano kunena kuti anthu onse amene ali mwa Khristu akuyenera kuti mitima yawo idulidwe. Ezekiel chapter 36 muona kuti kudulidwa kwa mitima imene iyi kukuyimira kunena kuti mzimu mtima wakale uchotsedwe uyikidwe mtima watsopano. Ezekiel chapter 36 verse 24 ndizachotsa mtima wa mwana ndizayika mtima wa ndofu, ndizachotsa mzimu wakale ndizayika mzimu watsopano, ndizachotsa ingakhale makamaka makhalidwe anu oyipa onse akale ndikuyikapo makhalidwe ena atsopano amene asakuonekera mwa ntchito ya munthu, chifukwa kunena kuti Mulungu akuti ndidzatenga mzimu wanga ndidzawulonga mwa inu then kenako mudzakwanisa kuyenda m'malemba anga. So mwachena muona kuti zonsezi zikudalira umoyo wina umene siwapa magome amiyala. Tikapita makamaka 2 Korinto chapter 3 tipeza kuti utumiki uja ukuoneka kuti ukusinthika makamaka mu pangano latsopano, osati pa magome amiyala mu mitima yathu, komano ndi chipangano cha mzimu chimene manjira ina takhala tikuchidutsamo kwambiri mu malesoni ena ambuyo. Eno tiona kunena kuti kuchoka pa mdulidwe pakubwerapo nkhani ya Pasika. Pasika mumuona kuti is Christ. Mu buku la Akorinto taziona kuti chapter 7 imene kunena kuti Pasika wathu waphedwa ndiye Khristu, amene Khristu amene akuyenera ngati Pasika yathu mpangano limene linalo latsopano. Then kena kuno tikuonano bato yoyambirira imene ikuonera kuonekera ya chikhulupiriro. Yeriko sanagwa chifukwa cha ntchito za anthu, koma anagwa chifukwa cha chikhulupiriro cha pa Mulungu, chifukwa atangokuzungulira Yeriko chapter 6 cha buku la Yoswa muona kunena kuti atangomuzungulira Yeriko 7 times akuti makoma a Yeriko anapeza kuti anangopwa. Ana a Israeli amene sanazindikire ndi komwe kuti chimene chapangitsa Yeriko kuti agwe ndi chiyani, chimene chafoona khoma la Yeriko ndi chiyani, samazindikira koma chifukwa iwo anali chikhulupiriro chabe pa Mulungu. Zinthu izi zinachitika pana ana Israeli analowa mmene muja nakantha anthu onse amene anawapeza mmene muja. Chigonjetso makamaka chapa Yeriko chinaonekera chifukwa cha chikhulupiriro chokha cha pa Mulungu, osati chifukwa cha zimene anayenera kuchita anthuwa, chifukwa sanachite kanthu kena kalikonse. Pali chitsanzo china mu buku la Mateyu chapter 14, Yesu poyenda pa nyanja. Petro ananena kuti Ambuye ngati muli inuyo mundilole nanenso ndiyende pa nyanja. Petro anali ndiganizo kuti naye sakhonza kuyenda koma mwa Khristu Yesu. Komano sanalingalire kunena kuti chimene chikumpangisa Yesu Khristu kuyenda pa nyanja ndi chani. Kodi zikutheka bwanji zinthu zimene zizi kuti Khristu akuyenda pa madzi pamene munthu akamayenda pa madzi amenera kuti amire? So Petro anapempha kuti ndiyende pa madzi, Yesu anati ita. Koma Petro amene anaona mphepo anapezeka kuti ananthunthumira. Atayenda kale m'mastepe ochepa anapezeka kuti kena kwakanthunthumira. Chimene chinampangisa kuti ayende mastepe ochepa enawa ndi chani? Sanalingalira za zimene, koma atangoona kuti akumira anayamba kufuula. Akuti ndikumuseni taona ndingambe kutaika. Ndifuna ndilankhule chani. Chimene sinakulankhula ndichonena kuti pali zinthu zina zimenede umoyo wathu tikuyenera kuti tidutse makamaka mu nkhondo ya Chikhristu, zimene tikuyenera kuti tizigonjetse. Komano sitikudziwa kunena kuti zinthu zimenezo zigonjetsedwa bwanji. Ifeyo chidwi chathu chimene tikuyenera kuchita ndikungokhulupirirabe pa Mulunguyo, kungokhulupirirabe pa Khristu, chifukwa ndi chimene tapemphedwa makamaka mu pangano lathu limene tili nalo masiku ano kuti tikhulupirire basi. Aroma chapter 16 verse 20 akuti Mulungu amtendere azaphwanya Satana kusi kwa mapazi anu lero lino. Ndikunena kuti ma giants
amene Yoswa anawaona atapita kukasuzumira Kenani ndi akuyimirira ndi zinthu zina zimene zili za uchimo zimene munthu akulingalira kuti tizigonjetsa bwanji zinthuzi. Komano ndi chikhulupiriro zinthu zimene zoyenera kuti zigonjetsedwe basi sizikuyenera kuti zitsaye chifukwa cholinga cha Mulungu ndichonera kuti athane ndi uchimo wina uliwonse pasatsale uchimo ngakhale umodzi pakati pathu. Pali china amafuna kuchitira umboni nthawi Mulungu akandiwala tichitira umboni makamaka za khalidwe langa lina lake limene ndinali nalo pa nthawi ina mpaka na umoyo wanga wachikhristu ndikaona kuti basi apapa ndi uwonongeka kufikira conference imene tinali nayo ku Blantyre kunena kuti chinthu china yake umoyo wanga chinatsitsimutsidwa nayo. Okay, ndinatsitsimutsidwa nacho nthawi imene ndinaona kuti basi chikhristu apapa ndi ndachafa nditakhalapo mulaliki mwina kulalikirapo ma effort mipingo yamene yanalemba kwa Seventh Day nthawi imene kumandalira kwambiri mapangisa ba study ndi zina zotero mpingo ndikumaona kuti I think munthu uyu ndi munthu wa Mulungu. Komano ineyo ndikuona kuti ndinali ndi chinkhono yachikulu figure amene chikhristu yanga ndinafika poona kuti basa apa ndenda athapira chikhristu yanga. So ndimene ndikapita conference naide chikhulupiriro kuti basi ndikhuza kupitiza somo la chikhristu angopita apo vachizowezi ngati tikaone kuti kodi zikachitika kuti chani. So takafika kumene kuti napona apo chozukiswa chachikulu kulandira utomiki wina kunena kuti mbale unali pachidiwa vuto limene unali nalo limene linapangisa chikhristu chakuwonongeka ndi chifukwa chokuti umalingalira kunena kuti ukhonza kufika pamaso pa Mulungu ndi ntchito zako ndi chifukwa chake iweyo walephera chifukwa chake wagwa ndi chifukwa chake iweyo ukufuna kusiya kupemphera. Koma panopa pali china takhulupirira mwa Khristu Yesu then kumero yakuzonina amasuka wakukulu pompo moyo wanga wa chikhristu unayambanso kutsitsimuka ndi kupita chitsogolo. Ndi zina mwa izo zimenebe ndingofuna kuti ndizilankhule makamaka mkati mwa mpumulo umenewu kunena kuti muli kupuma munjirayi komano vuto limene likupangisa anthu ambiri kuti kupuma kumene kukutisa kupeze ndi chifukwa tikulingalira kunena kuti tikhoza kufikira ku mpumulo umenewu litapanga zina ndi zina tizintchito tathu tochokera pa chilamulo. Paja ntchito ndi nkhani ya chilamulo malingana Galatians chapter 3 imene amanena kuti chilamulo sila chikhulupiriro ayi koma ndi cha ntchito. Pamene Mulungu akufuna kuti tifike pamaso pake ndi chikhulupiriro. Ndeno step yoyambirira chigonjetso cha Yeriko chaonekera ndi chikhulupiriro. Amatsoka ana Israeli anapanga mistake mmodzi mwa iwo chapter 7 cha buku la Yosua amene ali mkulu Akani amene anatenga kwa chovala cha Babulo kwimene asukhalidwe lina limene lidida makamaka ufumu wa Babulo kapena kuti makhalidwe olakwika ena amene anali aku Babulo funa kuti amene anali aku Babulo funa kuti aonetsere mukati mwa experience ya umoyo wawo wa uzimu umene anali atauyamba. Kuperekabe picture ina makamaka munthu yathuso ya mpangano nokunoti pali makosana ena abe ndithu amene akumakhala ndi malingaliro kunena kuti mwina akhonza kufikira pamaso pa Mulungu makamaka mtiziphunzitso tina zimene tikubwerabe ku dziko lapansi ndi mipingo yambiri. Ina mwaito ntazintchito koma tikumbukire kunena kuti chovala chathu chenicheni ndicho Khristu amene ali chilungamo chathu makamaka mkati mwa miyoyo yathu. Lero funano ndingopitirizede makamaka mu chapter 9 cha Yosua mukapezapo kuti pali nkhani ya kunyengedwa kwa Yosua pamene paja ndi Gideon makamaka ataona kuti makosana awande akugonjetsadi ndipo ife tonse atitha. Gideon anapeza kuti anawanyengeza anthu awa kuvala masaza kukawapenza ndi zimatumba zoti anyamulira zimavinyo zawo zakutha kuti tachokera ku dziko lakutali chani kwanamiza anthu aja mpaka anapangana nawo malumbiro kuti asazaononge. Pamene lonjezo la Mulungu ndalonena kuti makosana mukupitako china chilichonse mukachimalize mukaononge mtundu wina uliwonse pasakatsawi wina uliwonse fa mukakangosiya usakukhalani khwekhwe. Kuperekanso chithunzi china chonena kuti mmene talowa umoyo wathu wa Chikhristu sili kuyenera kuti tinyengeke abale ndi alongo. Makhalidwe ena kwasiya kunena kuti pakati pathu akhonza kubakhala thinking bola ndagonjesa izi bola ndagonjesa izi bola ndagonjesa izi zinazi atengelo zikakhala zilibe ntchito. I think khalidwe lina lililonse loipa
mulungu akufuna kuti lithe manjira ina ifeyo tife deire pasapezeke lina lotsala pakati pathu mpaka natifike ku chigonjetso chenicheni chimene mulungu akufuna kuti tifikire. Tisakhutitsidwe nkunena kuti bora nthawi inake nawo wachigolo manopa chigolo chija chatha ndikuyang'ana pa khristu, bora nthawi inake nalo kuba kuchandasiya, bora nthawi inake ndinali waijeni wakupha kuja kweni kwakuthupi chandasiya. Komano tisakhutitsidwe ndi zimenezo. Pali zina zolakwikabe zimene zili pakati pathu, malingaliro chani zimenezi khristu akufuna kuti zonse azimalize mkati mwa miyoyo yathu pamene akhala kumaliza chinsinsi chonse cha ufumu wake. Ndeno nthawi zina tikumapezeka zoti tikumafuna kuti zinthu ngati zimenezi zimwina loko tilabazisiya pambali, loko zitabakhala ntochepa iti ntochepa. I think tiona kuti khristu atipangira chani. Komano ndisina mwazo zimene ndifuna kuti tione kunena kuti khristu akufuna kuti mpumulo wathu wonse uoneke, pasatsalenso ingakhale nkhondo ina iliyonse imene ikhale kutifikira ife ku moyo wathu yotilepheresa ife kukhala pafupi ndi mulungu ameneyo. Tifuna tione experience ina imene inachitika pa nthawi imeneyi, kunyengedwa kwa anthu amene wamona kuti mbiri ya umoyo wa chikhristu nthawi ina yake yokhopya nthawi ina ngati ingakhale ndipata ndikuti muzukute phunziro la zizindikiro za mu buku la Chivumbulutso chapter 6 brother Yohane imene walipo ingakhale ku SOL studies mona kunena kuti nthawi ina yake umoyo wa chikhristu unanyengeka ndi makosana ena pa dziko lapansi amene ataona kuti makosana awo asingakwanise kuwagonjetsa ndi mazunzo ndi zina zonse, akuti anafikirapo pongopana nawo bwenzi kupanga nawo mtendere mpingo makamaka ndi kwajoyina anthu anja. Then ipeza kuti zoyipa zinamba kuonekera amene paja anthu anamba kusiya khristu chakukhulupirira pang'ono ndi pang'ono namba kutayika mpingo napeza kuti walowa muzolakwika zina zimene sizinayenera kutani kuonekera makamaka umoyo wawo wa chikhristu. Lero komano ndisakhanzike kwambiri pamenepo chifukwa cholinga changa sitifuna kuti tikambe zimenezo, tifuna tipitirizebe makamaka chinkhondo chonse chimene chinali kupitako kumene koko. Muona kuti mulungu walonjeza anthu ampumulo mwa achina Yoswa pamene awoloka Yordani, koma mpumulo uja sunatanibe sunafike, akungomenyabe chinkhondo koma nkhondo ija sikutani sikutha. Nefunso ndonera kuti kodi chimene chimapangitsa nkhondo imeneyi kuti isathe chinali chani? Funso limene lingabwere ndi limene li chimene chimapangitsa kunena kuti nkhondo imeneyi isathe mukuganiza kuti ndi chani? Chimene chichi ndi china mwacho chimene tikufuna kuti tichione mkati momwe chani mwakutsogolo. Tipite mu buku la Oweruza chapter 1 verse yake ya 19. Oweruza chapter 1 verse 19. Kodi chimene chimapangitsa kunena kuti mpumulo uja saupeze makosanawa chinali chani? Chonsecho analonjezedwa kuti akafika mu Kenani akuyenera kuti aupeze. Oweruza chapter 1 verse 19. Verse 19 akunena kuti ndipo Yehova anali ndi Yuda, iye anawayingitsa akumapiri osayingitsa nzika za kuchigwa popeza zinali nawo magaleta achitsulo. Okay, mukawerenga chapter 1 ichi mane akuona kuyambira chakumtunda akunena kuti mulungu ananena kuti nkhondo yonse imene mwayamba mukayambe mu Kenani ndigwiritsa ntchito Yuda. Yuda ndi amene agwiritsidwe ntchito nchida ngati chogonjesera anthu onse amene mukumanena kumeneko ku mitundu ina yonse yoyipa imene ili kumeneko. Ndeno Yuda anayeso anapeza kuti anachita mantha. Chapter 1 anamuza mpaka na m'bale wake mkulu wake, mukaona kumayambiriro kwa chapters muona akumuza m'bale wake kunena kuti ukandithandize Simeon, ukandithandize inenso ndikakuthandiza fuko lako kugonjesa. Ndakuti atafika kwa makosana ena akumapiri akuti anangopezeka kuti anagonjesa anthu ena. Verse 19 komana akunena kuti nzika zina zimene zinali mchigwa sana zigonjetse. Mukaona chimene chinapangisa kuti asazigonjetse muona kunena kuti akuti chifukwa choti anali ndi magaleta achitsulo. Kuonesera chani? Kunena kuti anthu awawa anali ndi mantha ndi zooneka ndi maso zimene zinali ndi makosana. Awati salimbane nawo chifukwa ali ndi zida zazikulu. Tikalimbana nawo awawa tipezeka zoti tikulowa mu chinkhondo choti mwina sitichikwanisa kuchimaliza. Manje amene anawagonjesa anawaonerera. Kupeka chikukuzi chanji ku moyo wa Chikhristu umene anthu alowa mwa Khristu. Anthu ambiri amaona kunena kuti
ndinakambapo za machimo ma giants uchimo wina ukulu zolakwika zina zikulu zimene zili pakati pathu zina ndikophweketsetsa kuzisiya anthu akamadzipereka kwa Khristu. Ndakonzeka kuyenda ndi Khristu, ndakonzeka kudzipereka kwa Khristu, koma akafika pa point ya zinthu zina zotakweneranso kuzisiya zimeneno zikuoneka kuti ndi zimene zapanga umoyo wawo, amafika ponena kuti ukuku sitipitirizaso zindivuta. Ndipereka chitsanzo, usiku ndinaota maloto azinthu zina zolakwika zimene moyo wanga ndinkaganiza kuti bola panopa mwa Khristu ndapeza mpumulo. Naota maloto kona basi, naota pa maloto ena nitakumana ndi azimayi ena, ndeno amayi ndo ndiwadziwa koma ndinalephera kuti ndiwalonjere ndapatse moni. Ndiye m'malo mwake ndinayang'ana kumbali ndikwadu nditafika pamalo pamene panaliwo, ndinayang'ana kumbali kuti asamandione. Ndakhala pamenepo kabwera m'bale wathu wina wazapezeka zonena zoti wadutsa amene paja atazaona amayi aja anazakabwerera nkuzalonjera. Ndeno amayi aja amachita appreciate kapena kuvomereza kuti iweyo ndikukudziwa, nthawi zonse ukandiona umandilonjera chifukwa kuti umandidziwa. Komano uli ndi abale ako ena amene amazibisa nthawi zina akandiona mwina kuyang'ana kumbali, yeti ine ndikumva zinthu zimenezonso. Nditadzidzimuka ndi madabwe kuti ndi chifukwa chani Mulungu akundilotetsa izi. Nditazindikira ndinaona kuti ndikhalidwe langa lenileni nthawi zina zake ndimakhonza kukumana ndi anthu ena munjira kuti ndikuwadziwa, mwamuti ndayankhule mwina ndili pa njinga ndimakhonza kuyang'ana kumbali ndikuphamangisa njinga ichokhala sindinawaone. Mwayiona? Eno inali dzudzulo la Mulungu kuti akulu khalidwe limene lili mumachita lija si labwino. Munthu amene mukuyenera kumuyankhula mukuyenera. Nthawi zina loko ndimapezeka kuti kumalo kumene ndikugwira ntchito ndikutali, ndikapita ku nyumba pali abale ena ake kuti ndalonjere kuti ndafika pa khomo paja, ndimapezeka kuti ndikusankha kuti asandione mpaka na masiku anga onyamuka likakwana. Ndikufuna kuti ndikuchita manyazi kunena kuti adziwa zoti ndinabwera. Ndimapezeka ndikungodutsa njira ina basi kuthawa pansi adzangu zindikira kuti ndapita. Ndizina mwazo zimene Mulungu amayankhula makamaka kudzera mu maloto. Pali makhalidwe ena olakwika timachita pakati pathu, komano timafuna kuti tisawasiye. Timaona kuti palibe cholakwika yapa, palibe cholakwika. Ndeno ndikuonapo zinthu zina zimene anachita ana a Israeli pa nthawi iyi, akufika posankhula kunena kuti izi I think itagonjetsa, komano anchigwawa tisagonjetse chifukwa ali ndi zida. Mwanjira ina chikhulupiriro chawo ndi chimene chinali vuto. Mulungu sikuti analibe kuthekera kuti akanawagonjetsa ndi anthu azida aja, no, akanawagonjetsa koma chifukwa kuti anthu aja anaona zida zimene anali nazo makosana aja, anapeza kuti akugiva kunena kuti nkhondo yesiri kuyenera tiyipitirizenso chifukwa wali ndi zida atigonjetsa. Mwanjira ina umoyo wathu wa Chikhristu pali zina zimene ife tikuyenera kuti tife. Tikumbukire kuti Bible kunena kuti Yesu akunena kuti amene akufuna kudza pambuyo pa Khristu akuyenera kutenga mtanda ndi kumtsata daily. Tikaona simbo ya mtanda ndi simbo ya ifa, chithunzi cha ifa. Akuyenera kufa daily. Zolakwika zimene ali nazo ili ndi zolakwika tivomereze, koma sikuti tikuchimwa chifukwa kuchimwa ndikulekana ndi Mulungu. Sitikuchimwa koma zolakwikazo zikuyenera zithe. So zitha bwanji iweyo ukuyenera kufa. Uifayo uifa bwanji tsiku limodzi. Bible m'buku la Korinto kunena kuti ndifa daily. Zimene Mulungu wandidzudzula kunena kuti izi zikuyenera zithe. Sindikuyenera ndinene kunena kuti khalidwe ili libakhala, likuyenera kuti lithe ndithu. Litha bwanji? Pakukhulupirira pa Khristu Yesu. Tipezapo kunena kuti khalidwe lonyansa lijana salapita ifende kuti tapezapo kampumulo kena pamene ndikumapita chani chitsogolo. So anaiza anasankha kunena kuti zina sazigonjetse, zina azigonjetse. Zotsatira zake zimene sana zigonjetse zija zinakhala chotsamwitsa kutsogolo kwa ndine. Tikuina ndikupita kumalo kumene ndimagwirira ntchito. Ndinafika pamalo pena ndinkati ndichole bango munjire. Ndeno china chimandiuza zonena kuti mundamo mwaini, china chimandiuza kuti bangolo then kedako inachola bangolicho.
komano panalibe ani ake. Lero kutacha lingaliona limandibwerera kunena kuti kodi mukanakhala munali ani ake mundamo tsiku limenelo, kodi bango lija ndikanalichola mwanjira yanji? China chimandiuza kunena kuti ndoti ndikanani andipemphe kwa ani ake. Okay, kodi pa nthawi iyi unapempha ndani? Sinapemphe munthu. Okay, ndifunso mabwera kuti kodi atakhala kuti ndi masuku, atakhala kuti ndi mapeyala munda mwa munthu uja, iwe uli ndi njala ufuna uchole, kodi ungachole? China chimandiuza kuti no, sindingachole chifukwa choti mapeyala ndi choli anachita kudzala. Okay, nanga mango mganizo limene linalipo ndaona chifukwa mango basi zimangomera, komano nditaona noona I think pali kulakwika kwinanso. Chifukwa tikaona kutsogolo kwa ndime kumene tikupita kumwe wathu wa Chikhristu, tikapita ku Yesaya chapter 4 verse 4, akunena kuti Mulungu adzayeretsa ana a Zayoni wachotsa litsiro lonse. Adzalichotsa bwanji? Akunena kuti pakuyenera padzadutse mzimu wakutentha ndi mzimu wachani? Wachiweruzo. Tikaona mzimu wakutenthawo nati awalowetse munchisautso, munchivuto. Chivuto chake chani? Pali njala, pali kusowa kwa zinthu zina pa umoyo wawo, koma pa nkhani ya chiweruzo, mzimu wachiweruzo akunena kuti amene akhulupirira Yesu saweruzidwa. Unakhulupirira Yesu apa wadutsa, koma nkhani ya mzimu wachikutentha udutse ino pazowa zimene. Kodi ndikanakhala kuti nthawi imene yandifikira, kodi mundikhulupirira kuti ndili ndi njala, mzimu wakutentha wafika kuti undiyeretse, kodi sindingachole zinthu za eni yake munjira yakuba kuchitumira kunduku? Kuti ndili makhalidwe tina tolakwika, ndiye kuti kalikonse kamene kamakhalika kuchokera mchikumbumtima choti siya chikhulupiriro makhalidwe ndi tchimo. Ngati ukuona kuti chinthu ndi cholakwikanso, of course ndi zinthu zophweka kumudzi kuno timaziphweketsa, munda mwamuli angoja mango chani, koma yeta akakhala mwene wake ali momo siumalowamo. Pamenepo ndi pamene pamaonesa kuti pali vuto. Kwa kanakhala kuti ukhonza kulowa mwene wake alipo, mwene wake kuona tsiku ina walowa mwene wake palibe, sizingakhale vuto. Koma ngati ukunena kuti sindingalowa ifo mwene wake alipo, tsiku lina mwene wake ucha palibe ukulowa, ndio mwanji ina khadwe imenenso ndilolakwika. Paiti makhalidwe tina tolakwika tilipo ndithu pakati pa anthu timene timasiyidwa mu moyo wa Chikhristu, kunena kuti I think zina zingagonjetsa koma izizi zikhonza kubakhala. Zimenezi ndi zimene zingazatipangise nthawi ina yake kupezeka zoti talephera kufikira ku mpumulo weniweni wa Mulungu. Koma sindikunena zonena kuti muyesetseni mwa ntchito, no. Ino chimene chikufunika ndionera kuti muzipereke kwa ndithu moyo wanu, mupitirize kufabe mwa Khristu beire, ndipo mumupemphe Khristu kuti akuthandizeni mu chinthu chonsechi kuti chisamaonekere mu moyo wanu wa tsiku ndi tsiku. Koma mukwanisa bwanji kuzigonjetsa ndi chikhulupiriro? Fo mukaziona zinthu izizi munkuyesa mwa ntchito ndizosapheka. Paiti makhalidwe ambirimbiri, ndikanatha kukamba ndi makhalidwe ambirimbiri timene anthu ambiri timachita pa dziko lapansi, timene zili zitsanzo za zimene anaiza anachita kuti tigonjetsa zinazi, koma zinazi tizitani izisiya. Pamene umoyo wa Chikhristu zikuyenera kuti zonse pamene talowa mwa Khristu, Khristu akufuna amalize zonse za uchimo zisadzaonekenso kumapeto kwa ndime kumene tikupita. Kuti Khristu asapereke chiweruzo chonse kwa iwo amene sanakhulupirire mwa iye. Ino zina mwa izo ndi zimene buku la Yoswa likuonesa kuti likuphunzitsa. So ana a Israeli chifukwa choti anazisiya zina, mpumulo wawo natani sunakhale, chifukwa akangopeza kuti alekana ndi Mulungu, awawa adawasiya aja ndi amene amawakhalira chowatsamwitsa moyo wawo. Mwanja ina ngati tingasankhe kudzipereka mbali imodzi, mbali ina ndikuisiya, tizindikire kuti mbali imene yatsalayo ndi imene idzatipangitse vuto lalikulu pa tsiku lina limene likubwera mtsogolo, either mawa kapena mkuta kapena zaka zimene zikubwera ngati Mulungu angatolebe kukhala ndi moyo. Mwanjira ina chimene chikufunika si kudzipereka kwa mbali imodzi, koma kudzipereka mbali zonse, beire kusandulika umoyo wathu kusinthika koma ndi chikhulupiriro chapandani chapa Mulungu osati mwa ntchito. So ndafuna kuti tionepo uno ku nkhani ya mpumulo umene huu makamaka mu gawo lakomalizira ku moyo wathu wa Chikhristu. Mona kunena kuti nono nthawi imene Yoswa anali ndi moyo, anthu awawa chikhulupiriro chawo chimaoneka, koma Yoswa atangofa, Yoswa atachoka pamaso pawo osaonekanso, zinapezeka kuti anthu awawa ayamba kutitimira. Mona kunena kuti nthawi yonse pamene umoyo wa Chikhristu tikabwera mu experience yoyambirira ku mpingo woyambirira wa Efeso umene unakhala ndi chipambano, mona chipambano chonse chifukwa choti anthu anali mwa Khristu.
koma pamene Khristu anasiya kuonekera mu njira yawo ngati monga imfa ya Yoswa mona kunena kuti kusaonekera kwa Yoswa kunapangitsa ana a Israeli kumkana titimira chikhulupiriro chawo kuchepa, pamenenso kusaonekera kwa Yesu mukaona history ya chipembedzo mukaona kuti atachotsedwa pakati pawo mzimu wa kudzoza, mzimu wa Khristu pamene unasiya kukhala pakati pa muona kuti Khristu cha anthu chinasiya kuonekera pa dziko lapansi, anthu anabwerera mbuyo, mzimu wokana Khristu unakula kwambiri. Ndikumbukira paja kuti okana Khristu ndiwo samene akukana mzimu wa Khristu kwatsogolera mkati mwawo malingana ndi 1 Yohane chapter 3 verse 24 komanso 1 Yohane chapter 4 verse 1 chapter 5 mukaonapo kunena kuti izi sizake ndi chifukwa choti kudzonza kwachotsedwa mwa inu. Lero tikufuna kuti tibwereno ku nkhani ya mpumulo weniweniwo umene uli mwa Khristu, umene sitikupeza ndikhulupirira mwa njira ina yake, komano tikufuna kuti titsikimize kuti kodi mpumulo umene uwo ndi chani. Tikhulupirira kuti wiki yapitazi ku nthawi ya maphunziro ena ku makalasi a chizungu kunali nkhani ya sabati kuti sabati ndikhulupirira kuti zimenezo zakambidwa kwambiri. Ndifuna kukhuza kumeneko sabati ya masiku ya tsiku namba 7 mukafuna kumvetsetsaso zimenezo ingopitani ku group mukapeza kunena kuti ma SOS studios mukawapeza maphunziro amene mukazukute kunena kuti liwu sabateni yeni imene anayiza kunena kudutsa ndiliyo, koma ndikufuna ndingokambeza nene tingagonjesere feye mu nkhani zonse ndikupeza mpumulo wa miyoyo yathu. Tipite Yeremiya chapter 6 verse 6. Bese imene nthawi ina yakenso inkakondedwa kwambiri ndi umoyo wanga nthawi imeneyobe ndili mutumiki wina amene unali wosapindulitsa ku moyo wanga. Yeremiya chapter 6 verse 16 pali lonjezo la mpumulo limene imene yakukhala mutu koyambirira kwa mutu wa phunziro komano ndinayisankha kuti ndiwerenga mkati mwa ndime verse 16. Yehova atero imani njira. Okay, Yehova atero imani njira ndikuona fusani za mayendedwe akale mmenemo muli njira yabwino muyende mmenemo ndipo mudzapeza mpumulo wa miyoyo yanu, koma anati sitidzayendamo. So mukaona vesi yakonda ngati wina pakati pathu mwina ali ndi la chizungu, alipo wina pakati pathu ndi la chizungu kuti akhoza kundiwerengere. Ndimafuna ndiperekepo zinthu zina zimene zikuonetsera pamene pope mene Yehova akuyankhulire, zimene zikusiyana kwambiri ndi zimene mwina munkamvereka chichewa amene tinkamverere. Alipo wina pakati pathu pakasemu ani ali ndi la chizungu. Yeremiya chapter 6 verse yake ya tawerenga verse 16 6 verse 16. yeah. Okay, fine. Nalibeza. Yeah, verse 16 naona kuti thus says the Lord, stand here in the ways. Imanika ipompo mukaiba imanika ndi masuwa stand here in the ways. Mwayiona pamene lachichewa likuti imani njira. Mukayiona njira imene ikuonesera mulachichewa ikuoneka ngati njira ndi imodzi, koma lachizungu likuti in the ways. Tikati ways ndoti njira ndizinga zambiri. Mwayiona zambiri tikole zambiri zimambira paziwire. So imani njira kena kwa kunena ndi yani and see and ask for the old paths. Nemuone mayendedwe akale tiani. Oh, I should proceed there? Yeah. And see and ask for the old paths, where is the good way, and walk therein. And ye shall, yeah, and ye shall find rest for your souls, but they said, we will not walk therein. Okay, imanika yabombo. Mona akuti muime munzinjira
ndiye muonepo njira yakale. Ndakunena kuti menemo muli njira yabwino. Mchizungu akunati there is a good way. Good way, not good ways, but good way. Njira yabwino. Mwachana njira ija yasinthika imodzi, siziwiriso koma ndi imodzi. Yabwino ndi imodzi. Koma muli njira zambiri mu njiramo, koma yabwino ndi ngati ndi imodzi. Ambiri vesi imene yakhala kukamba kuti njira yakale imene Mulungu anapereka kaya pa Sinai malingana ndi buku la Yeremiya. Koma mukamona Yeremiya afuna kuchita point chinthu china. Kodi njira yakale ngane kuti ndi apa Sinai, njira yakale yabwino inali apa Sinai. Simungakambe ya muideni ndi imene inali yabwino chifukwa ndi imene tchimo lisanalowe. So njira yakale kwa Lucifer munganeneza nthawi ya lamulo. Muona kuti nthawi yabwino imene inali kwa Lucifer ndi nthawi imene choyipa mu moyo wake chisanabwere. So chimene chimampangisa Lucifer kuti akhale wabwino chinali chani? Umoyo wa Mulungu mkati mwake. Chimene chinapangisa makolo athu mu Edeni kuti akhale abwino inali chani? Khristu mwa iwo. Ndimuona kuti njira imene inali yabwino yakale kale ndi ya mwa Khristu. Imeneyo ndi imene liyofunikira mmene momwe mukazayendamo musapezamo cha mpumulo wa miyoyo yanu. Ndiye kuti muchitimize kunena kuti buku la Yeremiya limakamba ndi zimene zizi. Muona kunena kuti mukafika chapter 23 cha buku la Yeremiya verse yake ya 5 ndi 6 imasongolapo mfundo ina kunena kuti kukubwera mphukira ya Jese imeneyo akuti ndiye isakhala mphukira ya chilungamo. Ndipona ana onse a Israeli mu masiku akasapulumuka ndipo azayitana kuti Yehova ndiye chilungamo chathu. Muona kuti buku la Yeremiya ndakhaso likuchita point out chinthu china chapadera-dera kunena kuti chichitika kutsogolo kwa ana a Israeli. Mphukira ya Jese ndi imene izakoze china chilichonse anthu nazaonapo chilungamo chonse cha Mulungu. Mukabwera loko mu Yeremiya chapter 13 verse 23 mukaona kunena kuti kodi nkusa akasandulise khungu lake kapena nyalugwe mwangache momwemo mungathenuso amene munazolera kuchita zoyipa. Kupeka chikuti kuti munthu sangakhonze kusintha nature yake. Nature imasinthidwa pamene walandira chilengedwe china chimene si chake. Zimene zikungopeka mfundo yayikulu kunena kuti mpumulo wa njira imene iyi imene ukupezeka usukupezeka mu njira ziwiri zimene zina zikuonetsera mu nthawi ya Mose imene nthawi ina ikupezekaso mu nthawi ya Yoswa. Komano pali njira imodzi imene ili yodalirika imene ikanawapangisa ana Israeli kupeza mpumulo ku Kenani. Ndiyo yonena kuti akhulupirire mwa Mulungu namalize china chilichonse chimene Mulungu anawuza kuti chisaoneke. Manja inaso kumoyo wathu wa Chikristu mpumulo umene upeza bwanji ndimene ili funso la kumapeto limene likuyenera kuti tilione. So mukayiona njira imodziyo Yohane chapter 14 verse 6 Bible kunena kuti Yesu akunena kuti ine ndine njira choonadi ndi moyo. Palibe wina amene angathe kwa Atate koma mwa ndani? Mwa ine. So muona kuti njira ija imodzi ija ikuonesa kuti ndi Khristu basi. Osati njira zina zija zimene zili za temporary. Chifukwa zina zijadazona kale mwina ena mukha Mungu zidusaka kale mu mapangano awiri kunena kuti pangano la Sinai ndizo lakwika silikuyenera kuligwiritsa ntchito koma pali pangano lina la mzimu imene ya Khristu Yesu njira yodalirika imene ndithu sidzalephera kuthawi zamuyaya. Khristu mwa ife. Yesaya chapter 42 pangano la Khristu. Imonoti zonsezi zikungosongola mfundo yayikulu kunena kuti pali mpumulo wodalirika umene uli mu njira imodzi imene njirayo ndi Khristu basi. Ndiye tikapitano Yesaya chapter 11 verse 10 muona kunena kuti Bible kulonjeza phukira ya Jese kunena kuti akuti popumira pake pazakhala mpumulo wa ulemerero. Pamalo pamene pali iye pazakhala mpumulo wa ulemerero. Ndipo kuti Khristu sanabwera ananena kuti chani? Mateyu chapter 11 verse 28 idzani kwa ine akulema ndi akuphodwa muli zambiri zimene mukufuna kugonjetsa kukhala anthu olungama koma zikukanika idzani kwa ine amene mwayesetsa mu zonsezo mu nkhondo yonseyi ndidzakupatsani mpumulo chani wa miyoyo yanu. So Khristu ndi amene akupereka mpumulo umene ukotheratu. So kuti ino ndiupeze mpumulo umene ndikuyenera kuchita chani? Ndimene limakhala funso. Aheberi chapter 4 verse 3. Ndikunopita cha kumapeto. Aheberi chapter 4 verse 3 ndiwana ndiwerenge ifwa dina mayo amene ndisongolere mpumulo umene umene nthawi zinaso ena amaumikisa ndi nkhani ya Sabbath. Mpumulo wake ndi Sabbath. Komano tukhupira kuti verse sikamba choncho. Verse 3. Okay, yambie verse 1.
chifukwa chake tiope kuti kapena likatsala lonjezano la kulowa mpumulo wace wina wa inu angaoneke ngati adaliperewera. That's true. Pakuti kwa ifenso walalikidwa uthenga wabwino monganso kwa iwo, koma iwowa sanapindula nawo mawu omveka popeza sanasanganizira ndi chikhulupiriro mwa iwo amene adawamva. Ati tiope sopano kuti latsalira lonjezano la kulowa mu mpumulo limene tingaoneke kuti mwina taliperewera mumapalidwe ena olakwika amene umoyo wathu wa Chikhristu tili nawo amene tikuonabe kuti sitinapeze mpumulo. Mwina tingaoneke kuti mpumulo kuti ndikulephera pati, ndikuyesetsa apa ndi apa zikulephera pati. Akunena kuti pali chimene tikuyenera kuchita. Uthenga wabwino unalalikidwa kwa ana Israeli, koma ana a Israeli mpumulo sanawupeze chifukwa sanasanganizidwa ndi chikhulupiriro koma anawuyang'ana ndi ntchito. Verse 3, ifenso ngati sitingapange chimenechi pa verse 3, popeza ife amene takhulupirira tilowa mpumulowo monga momwe ananena, monga ndalumbira mu mkwiyo wanga ngati adzalowa mpumulo wanga, zingakhale ntchitozo zidatsirizika kuyambira kuzika kwa dziko lapansi. Ingakhale uthenga wabwino unalalikidwa ku dziko lonse lapansi, koma ngati anthuwa sadakhulupirire palibe chiyembekezo choti mulowa mu mpumulo. Vesi kunena kuti amene akhulupirira ndani? Amene akhulupirira Khristu amene wanena idzani kwa ine olema ndakuthodwa, amene mpumulo uwu autani aupeza. Koma kusakhulupirira likhala vuto lalikulu. Verse 4, pakuti wanena pena za tsiku lachisanu ndi chiwiri, natero ndipo Mulungu anapumula tsiku lachisanu ndi chiwiri kuleka ntchito zake zonse, ndipo mmenemo ngati adzalowa mpumulo wanga. Verse 6, popeza tsopano patsala kuti ena akalowa momwemo ndi iwo amene iwo kale sanalowamo chifukwa cha kusamvera. Verse 7, alangizanso tsiku lina ndi kunena, Davide itapita nthawi yayikulu yakuti lero monga kwanenedwa kale, lero ngati mudzamva mawu ake musaumitsa mitima yanu. Lero mona kuti nkhani yonse sikukamba za tsiku lachisanu ndi chiwiri, koma likupereka chithunzi chonena kuti tsiku lachisanu ndi chiwiri linali chithunzi chakuonesera mpumulo waukulu umene ukubwera mwa Khristu Yesu. Ndikukhulupirira kuti tsiku la lero mukukumana kwa cham'mateni mene kuli phunziro la mafits ngati matype. Ndikukhulupirira kuti zina mwa izo zimene zikhala zikuonetsedwanso kumene koko kunena kuti kunali masabathi okwanira 8 chapter cha Leviticus chapter 23. Moyo lizo sizije ndisonera kuti zinali ndi nthawi yoti zikwaniritsidwe. So zitakwaniritsidwa Mulungu abwesano chinthu chimene chili choyenera chake chiti ndakunena kuti ngati mukhulupirira mulowa mu mpumulowa, koma ngati simukhulupirira ngakhale ntchitozo zamalizika, ngakhale Khristu anafa kale chifukwa chakulekana kwanu ndi Mulungu, koma siziphula kanthu. Mukuyenera kuti iniyo mukhulupirire kuti zolakwika zonse zimene zili mu moyo mwanu zisapitirirenso, iniyo mukhale kuti mwapumula mwa umoyo wa Khristu. Khristu akupasani mpumulo battle yipe. Aroma chapter 10 verse 4 amanena akuti Khristu ali chimaliziro chachani cha nkhondo ya pachilungamo. Amati Christ is the end of the battle for righteousness. So manja ina ngati nenda khulupirira Khristu Yesu, zina zimene ndikuona kuti moyo wanga izi ndimalephera kuzigonjetsa, Khristu Yesu mwa ine akachita ntchito yake ya chilungamo, ine ndizapezeka kuti ndilipe mpumulo poyanga pokhulupirira pa Khristu ndikupeza chigonjetso yonse. So manja ina khani ndikukhulupirira pa Khristu. Ndemone nthawi ya Yoswa ija inalephereka mpumulo umenewo chifukwa chani? Ana asiya zina kuti izi tisazononge zotsatira zake. Ana amene sana wawononge kumene kuja mitundu ina inazawakhalira khwekhwe lalikulu kutsogolo. Apa panso Khristu akunena kuti khulupirirani ine mupeza mpumulo, koma enabe pakukhalabe kudzipereka kwa mbali imodzi. Mbali ina imene ikutsala yonena kuti I think ibakhala tizindikire kunena kuti nthawi ina yake imene pali sitinakhulupirira mwa Khristu kuti amalize ntchito yake yonse mwa ife, tapezeka kuti ikutibweresera vuto lalikulu. So Yoswa akumuyankhulapo pa chapter 4 verse 8, chapter 4 cha Hebreya kuti pakuti ngati Yoswa akadawapumitsa iwo sakadalankhula mtsogolomo za tsiku lina. Manja ina Yoswa sana wapumilitse ana a Israeli anakhala kungomenyabe nkhondo.
ukaba kusautsika nemitundu yakumene chanene malole majantsa amene ajawa ndi nkhani ya umoyo wa uchimo umene anthu amene alowa mu mpangano ndi Khristu akuziona kuti inde ndalowa mu nkhondo ya Chikhristu koma ine ndikwanisa kulimbana ndi makhalidwe anga wawo onyasa amene sakuyenera kuonekera. Makhalidwe awa onyasa abale ndi alongo akuyenera kuti asaonekere kutsogolo koma si ntchito ya inu ndi ine. Afilipi chapter 2 verse 13 imatilimbikitsa kuti wakuchita mwa ife kufuna ndi kukoma mtima kwake konse ndiye Mulungu mwa ife. So Khristu ndi amene akuchita ntchito yonseyi mkati mwathu. Palibe vuto lonena kuti inuyo mukhale mukulimbana nazo kuzimenya mu njira iyi ndi zingokutayisani nthawi. Chimene chikuyenera kuchitika choti muyang'anebe pa Khristu Yesu amene mpumulo onse akupereke ku moyo wanu. So kodi inene ndikuyenera kuchita chani kuti mpumulo umenewu undipitirire? Kodi nkhondo imene anachita ana a Israeli osapeza nayo mpumuloyo, nkhondo ya ku moyo wa Chikhristu ikuyenera kukhala chani? Ndi funso lina limene ikuyenera kuyankhidwa malingana ndi 1 Timothy chapter 6 verse 12. Kodi ino ineyo ndichite chani makamaka mu nkhondo yonse ya moyo wa Chikhristu kuti ndipate mpumulo umenewu? Kodi ndikuyenera kuonesera ndi ntchito makamaka pakuyang'ana pa zimene ndimachita daily pa nkhani ya chilamulo? 1 Timothy chapter 6 verse 12 pali ishi 1 Timothy chapter 6 verse 12 kana pakhobe ali pali nkhondo ameneko 6 verse 12 akunena kuti limba nayo nkhondo yabwino ya chikhulupiriro, gwira moyo wosatha umene adakuyitanira ndipo wavomerezeka chivomerezo chabwino pamaso pa mboni zambiri. So limba nayo nkhondo ya chikhulupiriro. Ana a Israeli nkhondo imene anayenera kuchita kumene kuja kuti agonjese mu Kenani napeze mpumulo inali nkhani ya chikhulupiriro. Achina Yuda anaononga kumapiri kokha mafuko ena kumene kuja antigwa nawo sefana ndi zida chinawasowa chani chikhulupiriro kumene kuja. Anthu amene ali mwa Khristu Yesu kuti agonjetse zonse chikhulupiriro cha pa Khristu Yesu ndi kupezeka olungama osati mu ntchito zanga za chilamulo koma mwa chikhulupiriro cha pa Khristu Yesu. Nkhondo imene ndili nayo ndiyile ndionena kuti kodi tsiku la lero ndikhulupirirabe Khristu mwa ine kunditsogolera mu njira iyi inadayikitsa zonse kuziyesa zapadzala. Buku la Filipi chapter 3 verse yake ya 7 naziyesa zonse zapadzala zimene zinalizondipindulira zimene zinazoona kuti zikuzondibweresera chilungamo. Lamulo limene ndinaliona lopatsa moyo ndinalipenzaso lakupatsa ifa. Ganizo limene linaliona kuti mwinalikhoza kundipasa ineyo moyo chilungamo mwachilamulo linapezekaso kuti linandidayikitsa ndi Mulungu. So lero limwe chimene ndikuyenera ndichite ndi chani? Ndikhulupiriredi pa Khristu Yesu. Nkhondo imene iyi ndi imene yatsalira kwa ineyo chinditani ndichite. So ndimalize ndi verse imene Khristu Yesu akuyenera kuchita mkati mwathu makamaka pamene ufumu wake unadza pachivumbulutso 12 verse 10. Umoyo wake imene unalowa mwa unadzaza mwa anthu okhulupirira. 1 Timothy chapter 5 verse ya 25 imene ndikuyenera. This 1 Timothy chapter 15 verse ya 25. Verse 25 unena kuti verse 25 pakuti ayenera kuchita ufumu kufikira atayika adani onse pansi pa mapazi ake. So cholinga cha Khristu Yesu yona kuchita ufumu mkati mwathu. Tikumbukira paja Afarisi atafunsa kuti ufumu wanu ukudza liti? Sudza ndi maonekedwe kuti muzati kapenawo. Luka chapter 17 verse 20. Koma ufumu wa Khristu ndi chimene chili mwa ife. Kristu akuchita ufumu mwa ife. Siku la Pentekoste inaoneka ufumu wa Mulungu, chipulumutso, mphamvu ya Mulungu. Kuti Khristu akuyenera achite ufumu umene mpaka atayika adani ake onse ngati chopondera ku mapazi ake nawo pereka ufumu umene ukwandani kwa Atate. So Khristu mwa ine chimene afuna kumaliza ndi chani? Makhalidwe onse olakwika azafike ponena kuti afika pa mapeto asadzaonekenso. Komano munthu amene akuyenera kugwira naye ntchito imeneyi amene wamukhulupirira iye taona kale kuti akungoyenera kudzipereka kwathunthu pasapezekenso kukayikira pa umoyo wa Khristu. Unali Khristu Yesu pali zina zimesankanisa pali mbale wina ndinacheza naye pa group taina ataona zimene zikumakambidwa pa Christ Our Foundation anafika polankhula kuti chilungamo chimene chikukambidwa pa group apapa yona lisingakwanitsidwe amwene.
nzaboza mwina anthu akukokomeza Ayera uzana sei zinthu zini ndizoona zinthu ndizokokomezera koma ndizeni koma napata akaona kuti ali no hawe singatheke nkhondo yedini kuti ali munthu angasafike bonera kuti perfect complete popanda choyipa pakati mwake mwana kuti nkhani yonse ndikupayikira kuti Khristu Yesu akhonza kuchita mwa ine ndi kundipasani mpumulo wake. So nkhani yayikulu ndi imeneyi abandalo ngimene pafuna kuti tikambirane makamaka muli kupuma munjirayi muona kuti Khristu Yesu ndi amene wasunga mpumulo onse. So mfungulo onse wa mpumulo umenewu yang'anani pa Khristu Yesu akuyang'ana pa mwana ndi kumkhulupirira ali nawo moyo. So mzimene Bible kukhulupirira nthawi zambiri imakhala ikumbutsa. I think ndirekeze pamenepo because akupemphera ngati pali funso ndamanga zibwera pambuyo. Kukhulupirira so ndiye kuno kumalo kuno anthu awene akupitiriza so zinthu zina. Okay, ndipemphere. Zikomo Atate wathu chifukwa tinali ndi nthawi iyi yakulimbikitsana makamaka pa mawu awa muli kupuma munjira ya Khristu imene mwatiuza kuti tikuyenerabe kuyang'ana pa inu wa Khristu ndi kukhulupirira ndipo tithandizeni tonsefe tsiku ndi tsiku popeza moyo wanu uli m'kati mwathu wakonzeka kuchita ntchito yonseyi ndipo lolani mtima kuti anthu awa asalemebe ndi kumva zambiri zimene mukhale mukutikambira pena mukukumana kwathu kwa tsiku la lero mu madera osiyanasiyana. Chisomo chanu chipitirize kutikwanira chifukwa cha Khristu Yesu mpulumutsi wathu na kwanu kuchitidwe. Amen. Abale ngati pali funso natawanga. Okay, zimene ndinatenga tsiku la lero ndi zimene ngati pali funso mene ndamange ndikhoza kulekeza. Brother Simons, pali pena pamene ndinajama ngati. I think this time inali kuno bwino. Yeah. Tukoza kwambiri. Video kade simone guy. Video nina hiyo site for your network. Oh, okay. Me too. All right, I mean,